Персаты Арнеллайы номыл хӕрзаудӕн акци сарӕзтой Беслӕны. Мадзал ацыд культурӕйы бынӕттон хӕдзары. Йӕ аразджыты фарс ӕрбалӕууыдысты районы администрацийы дӕр. Уыдон сывӕллӕттӕн сифтонг кодтой мобилон планетарий. Ӕрбацыдысты йӕм Беслӕны скъоладзаутӕ. Космосы сусӕгдзинӕдтӕ бацамыдтой 100 адӕймагӕй фылдӕрӕн. Планетарий куыста ӕнӕхъӕн бон. Сывӕллӕттӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ разыйӕ баззадысты. Абон цы ӕмбырд кодтам, арвитдзыстӕм гыццыл Персаты Арнелӕйӕн ӕмӕ нӕ зӕрдӕ дарӕм, тагъд рӕстӕджы куыд фӕдзӕбӕх уа. Планетарийы дзӕбӕх уыди, мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдысты стъалытӕ арф. Ӕрбацыдыстӕм планетариймӕ уый тыххӕй, цӕмӕй баххуыс кӕнӕм гыццыл чызгӕн, Арнелӕн Бесаевайӕн, цӕмӕй тагъддӕр сдзӕбӕх уа. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Персаты Арнелламӕ рабӕрӕг кодтой уӕззау низ. Арнеллайы сины хӕцъӕфтӕ хус кӕнынц, афтӕмӕй сывӕллон лӕмӕгъдӕр кӕны, йӕ буарыл ӕнӕхъӕнӕй бӕрӕг дары. Чысыл чызгӕн баххуыс кӕнӕн ис, цы хосӕй сдзӕбӕх кӕндзӕн, уый аргъ 2 милуан доллары у, уый сомтӕй 130 милуаны. Бинонтӕм ахӕм ӕхцатӕ уӕвгӕ дӕр нӕй, стӕй ма реабилитацийӕн дӕр дӕсгай милуантӕ бахъӕудзӕн. Сӕ фарсмӕ ӕрбалӕууынц, ацы зӕрдӕриссаг хабармӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй чи нӕ кӕсы, уыдон. Се руаджы бинонтӕн сӕ къухы бафтыд ныридӕгӕн 5 милуан сомы сымбырд кӕнын. Алы сомӕн дӕр бузныг сты, алы капекк дӕр сӕ хӕстӕг кӕны сӕ сабийы цард аирвӕзын кӕнынмӕ.